if na for him, he get the money wey he go fit take buy pikin for me. If na adopt I wan. Wait, that you should just marry the man like that? Yes, say make I go ahead, make I no tell the man say I no go fit use this my belle carry pikin. That you should not let the man know? Yes, make I no let am know. I no even know where I wan from start again. I don confuse. Make una help me o. Okay, please, sorry. See, that your brother, eh? You say the brother still dey sleep with you once in a while. What if you marry now? How is he going to do? What's up, guys? It's your girl Neye Baby. So, guys, today I have here with me this lady. There is something she explained to me. Guys, things dey happen. Fear come dey catch me sef. But I'm going to give her mic so she will tell my audience exactly what she told me. So please, don't mention your name. Just go straight to the point and tell my audience exactly what you told me. Okay. My brother na him break my virginity. We be four wey my mama and my papa born, two boys and two girls. All of us, we bin dey stay for village. I dey 12 years when my brother carry me come city. Okay, guys, she said na her brother na him break her virginity. I dey 12 years when my brother carry me come city, come dey stay with am. So as I dey follow that my brother dey stay, one day he come carry me go somewhere, say make we comot. As we reach there, I come see say the place wey he carry me go na native doctor place. I surprise, but as na my brother, I come stay dey look wetin go happen. As we reach there, the native doctor come tell am say before he go fit reach wey he go get money well well, he go need to sleep with me, make he break my virginity, go use handkerchief take clean the blood wey comot for my kpekus, then he go bring am come give am, make him take do the thing wey my brother go take get money well well, wey he go take rich. So that my brother, as we reach house after there, the thing come dey worry me, dey worry me. Him come dey convince me, dey talk to me, dey come dey dey nice. As he dey come dey dey nice, after that, dey try dey nice to me, dey treat me well, say make I try understand say this thing na for our own benefit. Say shebi me I know say our mama and our papa don die, and na for inside sufferness, inside poverty na im dem take die. Say shey me I want make my brother and me, all of us, make we suffer too like our mama and our papa suffer. I come dey think the thing, say he go take care of me, he go take care of my brothers, my sister. I come dey think am, dey think am, say hey, how I wan do like this? This, and I no want make we dey suffer. This sufferness don too much. So my brother come, he come sha talk to me, talk, I no get choice. As I think the matter go left, go right, I come say okay, shebi na for our own betterment, na for our own good, make we comot for this suffer suffer. I come agree. So as my brother come finally do that thing, he come sleep with me, he use that hanky clean my kpekus, he carry am, he go give that native doctor. The man use am prepare the thing wey he wan prepare, use am do all the sacrifice, everything. Na so he carry am. Then as he give, use do am for, as he do that thing, next thing na so e no reach how many days, the kind rich, the kind money wey my brother come begin dey get, ha, if e no even pass that Dangote own, e get the money like say the money, e come begin dey take care of my brother, take care of me, take care of all of us. We dey live fine, put my brother for better school, my sister for better school, my junior ones, all of us sha, dey treat us well. Na so we dey till I come begin dey notice say I no come get myself. I no get myself wey be say anytime my brother sleep with me, because after that once, no be say he just sleep with me once, he still dey sleep with me after that time once. He still continue? Yes, he continue to dey come. Anytime when he ask for the thing, I no go fit tell am no, because I no want make we go back to square one. I no want make the money dry, because na wetin he go first remind me say, shey I wan refuse? If I refuse, we go go back to zero point. I go think the matter go right, I go let am, e go do again. So e dey always dey come, and anything I come dey notice, anytime wey my brother sleep with me, I go dey get different bad bad kind dream. Is it that make masquerade dey pursue me, or make snake, different thing, bad bad dream. As oyibo dey call am nightmare, I go dey get am. I go complain for my brother, see this thing wey I dey dream, see as I dey see am, I no understand my body sef. I no get myself. Sometimes e go just be like say make I just sleep, make I no wake up, because I no. So my brother, if I complain to am, he go say, ah, make I no dey put that thing for my mind. Say na me dey put am for mind, na make the thing dey disturb me. Say na more maybe sometimes I don too watch home video, I don watch bad bad film, na make me dey dream all those kind dream. But me, inside me, I know say na that thing wey my brother, that sleep wey dey come sleep, na from there na im make me dey get all this bad bad dream. Eh? So now the one wey dey pain me now, wey dey disturb me, wey make me come outside say shey I go come expose this my brother, shey I go come out come talk. I get person, man wey love me well well, man wey like me well well, wey be say e see me, e like me, e say e wan marry me. But the point be say, Okay, somebody want to marry you now. Yes, I get correct man, confirm man wey say e like me, wey e wan marry me. But the point, the koko for the matter be say that native doctor don tell us that time when me and my brother do this thing, say I no go fit born, I no go even hear cry of baby. Like, this is what the native doctor told you? Yes. Say I no go fit use this my belle again carry pikin, because that blood na my first blood, virginity blood. They don clean am, they don use am do something. I no go fit carry pikin of my own. And the funniest thing, my brother now, he don marry, he don get one pikin. That your brother don marry? Yes, as I dey talk to you now, he is married. He don marry, he get pikin. My junior ones, they don marry, they don start their life. Na me, I no even know my rights from my center to left to center. If I complain give my brother, this my brother, he go dey tell me say make I no worry, make I marry the man, make I no tell the man anything. Shebi me, I love the man, make I go ahead, make I marry the man. If I marry the man finish, say if na for him, he get the money wey he go fit take buy pikin for me. If na adopt I wan. Wait, that you should just marry the man like that? Yes, say make I go ahead, make I no tell the man say I no go fit use this my belle carry pikin. That you should not let the man know? Yes, make I no let am know. Say make I go ahead. Say make I just play along. Say if I fit do am, make I do am like that. Say if the time reach, if the man don begin disturb me, pikin o, this, that, we don dey do this thing, he go give me money. Say dem dey sell pikin, he go give me money, which am, any amount, make I name am. He go buy pikin for me, he go fit give me money, make I buy pikin or make I go adopt pikin. Hey, Jesus. Please be audible, like, hey, this your brother said, make you marry the man like that. Yes. That when time reach, if your husband start to dey complain, disturb me, family member pressure fit dey come from family, from the husband, and he will give you money to adopt a baby. To adopt or even buy pikin. Say wetin, he get the money for this life, he get am anywhere, say he go give me. Shey na true? Say me how? Say but make I just go ahead. Say but say I no go open mouth complain. Say me I go dry in the source of him richness. Say shey me I wan make him go back to square one, make everything go back to zero. Say make I no even think am. Say abeg, dem go dey beg me, but if I go complain, I don even tire because I no know where I wan carry the matter go again. So na wetin na the conclusion o, wey me don say make I no worry, he go give me money for pikin. Wetin dey there, but make I just go, shebi I love the man, make I marry the man. Say make I go ahead, make I play along. Say make I just answer Mrs. Somebody. Shebi na Mrs. Somebody I wan answer. Say make I answer am. Say if I answer am, make I no worry. But as long as say him own money dey come, and na from me, na me be the source. Say abeg, make I no quench the tap, make I no off the tap wey him money, wey him richness dey from come. Na so I look up, look down, the matter tire me. I no even know wetin I wan do again. Sometimes I go just look, e go just be like say make I sleep, make I no wake up, because I no know wetin I wan tell this my husband. I love am too much, wey be say I no wan go inside this marriage with deceiving him and everything. I no want, I no want. But na which man go use him ear hear say I no go fit born, he go still come wan marry me? So I don look the matter left, I don look am go right. My brother on the other side dey mount pressure make I no open up, make I no talk, make I no talk. I no even know where I wan from start again. I don confuse. Make una help me o. Okay, please, sorry. See, that your brother, eh? You say the brother still dey sleep with you once in a while. What if you marry now? How is he going to do? Ah, e go still dey come back. Na wetin I know, because na that sleeping with me, sleeping with me, as the native doctor don tell am from beginning, na from there money go dey come. Na from me gangan, na there be the source of the money. So I know say even though I marry my husband, my brother go still dey look for way. He go still dey look for way to dey come. He go find any way, any means to take come dey sleep with me. I don tire. I no even know wetin I wan do again o. I no know. Sorry, please wait. So, guys, as you people have heard her story, guys, this get as e be o. This one, e really get as e be. As in, I'm even short of words. Like, I don't know what to say. Please, if you have anything she can do, if you have any advice for her, drop it on the comment section. Omo, things dey happen, like, ha. And that your brother now is at home. He's at home. He's enjoying his own family. What do you think? What do you want to do? If I may ask, what do you want to do? My sister, if I tell you say I know wetin I wan do, I don't even know which church I go enter. Whether God go fit save my matter at this point when I dey. Whether God go fit save me. Whether God go fit redeem me. I no know say na like this the river deep before I chook my leg go. You say I know that I no go through. What of your siblings? My siblings dem dey, but none of them know. They dey enjoy their life. Na shebi na dem no know say na me gangan, me wey be the ada, na me be the source of my brother richness. They don marry, they dey do their life. So I go come carry this kind thing, come go dey tell them now for their own marriage, for their own life. And all of them, they don marry. Yes, they are doing And it's remaining you. Yes. They are your younger ones. They are my younger ones. Eh? From where I wan begin dey narrate, dey explain say na our senior brother, they go dey look me like say this their sister dey talk lie. Eh? Okay, guys, please drop your opinion on the comment section. Thank you.